Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tili mujuzu namba 18. Ndipo mujuzu namba 18 tili musuratul mu'minun. Ndipo tinene pano kuti juzu imene iyi yayambilanso pamayambiliro penipeni pa suratul mu'minun. Moti lero lino tikati kuyang'ana kuyambira pa aya namba 1 ya suratul mu'minun mpaka na aya namba 11. Ndi imene tikhale tikuyang'ana tsiku la lero. Mwachidule pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala pali nkhani imene akutifotokozera makamaka ma characteristics kapena kuti zizindikiro za anthu amene ali wokhulupirira, ndipo kuti kodi anthu amenewa amene ali wokhulupirira amene ali ndi zizindikiro zimenezi apambana bwanji, kapena kuti ndi opambana anthu amene zizindikiro zake zitchulidwe maaya 11 amene tifuna taachule pamene papawa. Mosataya nthawi tiyambe ndi aya namba 1 ya suratul mu'minun pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti qad aflaha almu'minun, ndithu apambana anthu amene ali wokhulupirira, alladhina hum fi salatihim khashi'un, anthu amene amakhuzumuka nthawi imene akupemphera, yani amapemphera mwamantha momuopa Allah subhanahu wa ta'ala ndi khushu'. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, komanso anthu amene amapewa zinthu zopanda pake. Walladhina hum lizakati fa'ilun, komanso anthu amene amapereka zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, komanso anthu awa amene amasunga umaliseche wawo. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, kupatula kwa azikazi awo komanso adzakazi amene manje awo apeza, ndipo iwo atachita zimenezozo sadzudzulidwa china chilichonse, chifukwa zikhala kuti akuchita ndi anthu oyenera, yani azikazi awo komanso kalelo munthu ukakhala ndi maid ndithu umatha kupanga naye banja bwinobwino. Ndi akuyankhulanso pa aya namba 7 kunena kuti famani bitagha waraa dhalika faulaika humul aadun, kuti koma omwe angafune zosemphana ndi izi, yani kupanga umaliseche wake kugulisa ntchito zosemphana ndi azikazi ake kapena azakazi ake, kukagulisa ntchito kwa anthu ena aharamu, akuti faulaika humul aadun, ndithu iwowo ndiwo opyola malire a Allah subhanahu wa ta'ala. Aya namba 8 walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, ndi amene amasunga malonjezo awo ndi zomwe akhulupirika nazo. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, ndi omwe akusunga mapemphero awo, yani popemphera mnthawi zake ndi kutsata malamulo ake uko ali wozichepetsa. Ulaika humul warithun, iwo ndi anthu amene ali alowa mmalo komanso anthu olandira zabwino za tsiku la qiyama. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, amene adzalandira munda wa mtendere wotchedwa firdaus, munda wa pamwamba kwambiri, mmenemo azakhalamo muyaya. Maaya 11 amenewo ndi amene tikufuna tikambirane tsiku la lero, ndipo tione kuti kodi Allah akutiuza nkhani yotani. Mwachidule Allah pamenepa akutiuza kuti kupambana kuli kwa anthu okhulupirira amene zizindikiro zawo ndi zimene zatchulidwa pamenepa. Chizindikiro choyamba akunena kuti anthu amene amazichepesa pa swala, anthu amene amakhala ndi khushu' nthawi imene akutani, nthawi imene akupemphera, kuzipereka komanso kuzichepesa pa swala, komanso munthu kukhala munthu wokhumata ndi kusiya zinthu zamasewera pa nthawi imene akupemphera, ngati imene Ibn Abbas anamasulira aya imeneyi kumasulira ona kuti khushu' imene ikutchulidwa pamenepa akutanthauza mantha amene amakhala nawo munthu komanso ndi kuzipereka ndi kuzichepesa kumene amakhala nako munthu pa nthawi imene akupemphera swala. Munthu asaganize zina zilizonse pa swalapo iyayi. Ndipo mascholars enanso anamasuliranso chimodzimodzi, ndipo zimanenedwanso kuchokera kwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu amene adayankhula kunena kuti
nditu khushu' ikutanthauza kuti ndi khushu' ya mumtima kapena kuti mantha amene munthu amakhala nawo mumtima. Ndipo opinion imeneyi ndi opinioniso ya Ibrahim an-Nakhai amenewo ndithu ndi scholars atafsiri. Komanso Hasan al-Basri adayankhula kunena kuti ndithu khushu' kapena kuti mantha apaswala anali m'mitima mwawo, ndipo pachifukwa chimenecho ankagwisa nkhope zawo pansi, ndipo anali anthu ozichepesa kwa azinzawo. Ndipo tinene pano kuti khushu' kapena kuti kukhala munthu ndi mantha pa nthawi imene kupemphera mwa mantha momuopa Allah subhanahu wa ta'ala, zimenezi amazipeza munthu yekhayo amene wachosa mtima wake kuupanga empty. Mumtima mwake pa nthawi imene akupemphera wachosa zonse zimene amaganiza, khaza pa banja pake, kandi malonda ake, kandi nkhani za kuntchito. Nthawi imene akulowa mumzikiti zimene zijazi siye pa khomo, mumzikiti azingoganiza za Allah subhanahu wa ta'ala. Akuti munthu amene ndi amene amakhala ndi khushu', ndi amene amapeza kuopa kwenikweni komuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akafika pa point imene iyi ndiye kuti munthu swala ija amayimva kukoma, komanso chimakhala chinthu chosangalatsa m'maso mwake, ngati mmene zinalembedwa mu hadithi mchitabu cha Imamu Ahmad komanso Nasai rahimahumallah. Anthu amene wawa adayankhula adalemba hadithi yochokera kwa Anas bin Malik amene akutiuza kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuti ndithu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula kunena kuti hubbiba ilayya at-tayyibu wan-nisa'u wa ju'ilat qurratu 'aini fi as-salati, kuti ndithu perfume komanso azikazi anga zakhala zinthu zokondedwa kwambiri kwa ineyo, ndipo kuti swala ndi imene imasangalatsa maso anga, kapena kuti chinthu chimene chimasangalatsa kwa ineyo ndi swala. Pa nthawi imene ndikupemphera maso anga amakhala wosangalala, yani kuti ndimamva kukoma ndikamapemphera. Akuti mtumikiyu amakonda kwambiri azikazi ake komanso perfume, komanso nthawi imene akupemphera amamva kukoma kwambiri, chifukwa chachani? Cha khushu', cha mantha amene amakhala nawo pa nthawi imene akupemphera. Choncho Allah akutiuza kuti wokhulupirira aliyense amene akakhala pa swala amakhala ndi mantha zoganiza zambiri sizimabwera, za malonda ake, za kubanja kwake, china chilichonse amachisiya uko ndi kumaganiza za Mulungu pa nthawi imene akupemphera. Akuti amene ndi amene ali wopambana. Ndiye kenako pa aya namba 2 Allah watiuza nkhani yokuzana ndi allahu, zinthu zopanda pake. Zinthu zopanda pake pamenepa, lahu iukambidwa pamenepa ndi zinthu monga zinthu zabodza, komanso zinthu za shiriki, komanso machimo ena aliwonse, komanso mawu ena aliwonse kapena ntchito ina iliyonse imene munthu angagwire komano yopanda phindu lililonse mkati mwakemo ku moyo wake wa tsiku ndi tsiku, komanso ingakhale m'manda. Akuti munthu akamapewa zinthu zimenezo zopanda pake, munthu ameneyo ndithu amakhala munthu wopambana. Lero zimakhala zomvetsa chisoni ndithu asilamu akutha kumaononga nthawi pa zinthu zopanda pake, zinthu zoti zilibe phindu, chifukwa asilamu azigwira ntchito yena kuti aidha apeza phindu pa dziko lapansi pano komanso tsiku la kiyama. Koma zimapezeka kuti munthu akugwira ntchito lero lino zona kuti zilibe phindu lina lililonse, angotaya nthawi. Munthu amene yoyo sali wopambana, koma amene ali wopambana ndi munthu amene amazipewa zinthu zimene zili zopanda pake. Ndipo aya ina mu suratul al-Furqan Allah adayankhula kuti wa idha marru bil-lagwi marru kirama, kuti anthu okhulupirira akamadusana kapena kuti akamadusa pamalo pamene pali zinthu zopanda pake amadusa maulemu. Zimene zozo ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza pa aya namba 2. Pa aya namba 3 Allah wafotokoza nkhani yokuzana ndi zaka, kuti walladhina hum lizakati fa'ilun, komanso awa amene amapereka zaka. Pamene papa pali matafsiri awiri, chifukwa chonena kuti nkhani ya zaka ndionena kuti inalamulidwa nthawi imene mtumiki anapita ku Madina. Ndiye mamufasirina amanena kuti kodi pamenepa kutanthauza zaka yake ya chuma kapena zaka imene yoziyelesa munthu mtima wake.
ndipo ma commentators ambiri kapena kuti mamufasirina ambiri anafotokoza kuti meaning ya apapa kapena kuti tanthauzo la zaka pa aya imeneyi akutanthauza zaka imene imaperekedwa pa chuma cha munthu Msilamu. Zaka imene tikuyidziwa ichena kuti munthu amene ali ndi chuma chochuluka akuyenera kupereka zaka pa mulingo woyenera umene unayikidwa. Ngakhale kuti aya imeneyi inatsikira ku Makka popeza kuti lamulo la zaka linalamulidwa ku Madina. So ndiye kuti aya imeneyi ngakhale kuti inatsikira ku Makka zaka isanalamulidwe, koma ndithu ikukamba za zaka yokhuzana ndi chuma chimene munthu Msilamu amachipeza. Ndino tanthauzo lina limene akuti likugwirizana kwambiri ndi tanthauzo loyamba lonena kuti zaka imeneyi ndi zaka ya chuma, ndilonena kuti akuti zaka imene inalamulidwa ku Madina ndi zaka imene inali yokhuzana ndi nusubu kapena kuti zakatu nisabu, yona kuti chuma chimene munthu wachipeza pachaka ndiye kuti pamene paja awelengesere ma percentage kuti apapa ndiye kuti ukuyenera kupereka ka percentage koteleka, ndipo pakhale specific amount yona kuti amount ngati mwachisanzo uli ndi 1 million ndiye kuti ukuyenera kupereka 25,000. akuti mtundu wa zaka imeneyi ndi umene unalamulidwa ku Madina kuti anthu azipereka. Komano kupatula zimenezozo basic principle ya zaka kapena kuti chenicheni chokhuzana kapena kuti lamulo lalikulu loti anthu azipereka zaka ndithu akuti lamulo limene lolo linalamulidwa ku Makka, ndipo amayikira umboni wake pa aya imene ikupezeka mu suratul An'am imene inatsikira ku Makka, mmene muli aya imene Allah adayankhula kunena kuti wa atu haqqahu yawma hasadi, kuti ndithu inu muzipereka chopereka kapena kuti muzitenga chopereka ndi kumapereka chopereka chimenecho nthawi imene mukukolola zokolola zanu. Amauza anthu nthawi imene anali ku Makka, nthawi imene zaka ya nisabu kapena kuti yowelengesera ma percentage isanalamulidwe. Choncho mamufasirini amamasulira kuti aya imeneyi kutanthauza zaka yake ya chuma chimene anthu amapereka. Ndiyeno mamufasirina ena amanena kuti zikhozanso kutheka kuti zaka imene ikutchulidwa pamenepa ndi zaka yoyeretsa mtima wa munthu kuchokera ku shiriki komanso nyasi za umoyo wake wa uzimu, ngati imene Allahu subhanahu wa ta'ala akuyankhulira mu suratu Shams kunena kuti qad aflaha man zakkaha, ndithu wapambana munthu amene wayeretsa mtima wake, wauyeresa mtima wake. Wa qad khaba man dassaha, ndipo waluza munthu amene waudesa mtima wake kapena kuti waupanga corrupt mtima wake. Ndiye pachifukwa chimene chichi ndithu ndiye kuti ma meaning onsewa akugwira ndithu pa aya imeneyi imene Allah akunena kuti walladhina hum lizakati fa'ilun, komanso anthu amene amapereka zaka, anthu amene wonso ndi anthu amene ali anthu amene ali wopambana, chifukwa chonena kuti ndithu zaka imeneyi imayeretsa mtima wa munthu komanso chuma cha munthu chimakhala choyera chifukwa choti wapereka zaka, chifukwa ndi mbali imodzi imene imayeretsa mtima wa munthu. Ndipo Msilamu weni kapena kuti wokhulupirira weni ndi amene amaonesesa kuti mbali zonse ziwiri zimene tazitchulazo akhale kuti wazikwaniritsa, wayeretsa mtima wake komanso wayeretsa chuma chake. Chabwino, aya namba 5 Allah akuyankhula kunena kuti walladhina hum lifurujihim hafidhun, komanso anthu awo amene amasunga umaliseche wawo. La ilaha illallah. Akuti komanso anthu amene amasunga umaliseche wawo. Tipitirize kai tifike pa aya namba 7. Aya namba 5 walladhina hum lifurujihim hafidhun, komanso anthu awo amene amasunga umaliseche wawo ndi anthu opambana. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanihim, kupatula kwa azikazi awo kapena azikazi amene manja awo apeza. Fa innahum ghayru malumin, ndipo iwo sakudzudzulidwa ngati umaliseche wawo
atafuna kugwirisa ntchito pa azikazi awo amene anakwatirana nawo munjira ya halali kapena azakazi awo amene ali ngati mamedeni awo. Nthawi yakaleyo zimatheka ndithu zimenezo kuti munthu wakhala ndi medi wako umatha kupanga naye banja bwinobwino, akuti apokhapo ndiye satani sadzudzulidwa. Famani betagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Koma amene apange zosemphana ndi zimenezi ndiye kuti amene ndi amene ali otani wopyola malire. Apapa Allah subhanahu wa ta'ala akutifotokozera nkhani ya anthu amene amatani amasunga umaliseche wawo, nkhani yosunga umaliseche. Lero lino zikumakhala zomvesa chisoni anthu nkhani ya chiwerewere kumanga opanga ngati ndi zinyama basi, achinyamata makamaka achisilamu basi osausunga umaliseche wawo. Nyamata omanga osegula malisani pena paliponse basi kusegula lisani, mfuno basi azivula masiketi ya asikana, naye nsikana kupezeka kuti nsikana wachisilamu koma sakusunga umaliseche wake basi kumanga ovula pena paliponse. Zinthu zomvesa chisoni kwambiri. We feel sorry tikamali yankhula nkhani zimenezi, koma ndithu it is happening, zikuchitika ndithu zimenezizi zomvesa chisoni kwambiri. Allah akutiuza kuti amene ali wokhulupirira wopambana ndi amene amasunga umaliseche wake, kutanthauza kuti munthu amene amateteza maliseche ake kuchokera ku ntchito zimene zili zoletsedwa, ntchito zimene Allah subhanahu wa ta'ala waletsa. Munthu amene samapanga chiwerewere, komanso pamenepo pakulowa nkhani ya homosexuality. Lero lino tikulimbana ndi nkhani yokhuzana akuti basi mwamuna akhoza kukwatira mwamuna nzake ndi kumapanga naye za chiwerewere, ndi kumagona naye. Mkazi kumagona ndi mkazi nzake, zinthu zoti ngakhale zinyama sizimachita, koma ena ake basi ati chifukwa choti iwo ali ndi khungu la ujeni lofira basi ati kumapanga impose malamulo ameneyo kwa anthu ma Africans kapena anthu asilamu. Zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Apa Allah akutiuza kuti munthu asunge akuyenera kuti asunge umaliseche wake kuchokera ku zinthu ngati ziti ngati zimenezozo. Munthu asapange chiwerewere, munthu asapange matanyula homosexuality, munthu asapange masturbation. Zonsezo zikulowa mmene momo mosamalira munthu umaliseche wake. Ndipo akuti munthu asapange approach wina aliyense ndi umaliseche wake kupatula kwa azikazi awo amene Allah subhanahu wa ta'ala wapanga iwowo kukhala halali pambuyo kuti apanga nikah bwinobwino. Komanso anthu amene kalelo amene amapezeka kuti mwina ma captives amene agwidwa ku nkhondo, atsikana amene agwidwa ku nkhondo kapena mamedi, zimatheka kalelo ndithu anthu amene wonso ukhoza kupanga nawo banja, zimatheka zimenezo. Pamene papa Allah subhanahu wa ta'ala ndi zimene akutiuza zimenezi kuti munthu akuyenera kutani kusamala umaliseche wake. Koma lero zikumakhala zinthu zomvesa chisoni, angosanduka mwa matenda, kungokhala ngati matenda basi, kuti lero lino ngati munthu wosapanga chiwerewere wosaupeza mtima, kusatira zilako lako, ndithu kusatira zilako lako kuchiyawo timati kukosya mtima, kusatizira mtima basi zimene ukufuna kuti zimene wafuna mtima basi upange basi. Pezeka kuti munthu upanga zinthu zoyipa, ukumulakwira Allah subhanahu wa ta'ala, ukupeza machimo ochuluka pa zinthu zoti umapanga mwina so 5 minutes 4 minutes basi, pezeka kuti munthu uzikalowa ku moto. Mulungu azingotikhululukira, Mulungu azingotikhululukira. Ndiye nkhani ndi imene yoyo. Pa aya namba 8 Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, kunena kuti komanso anthu amene maamana awo amakwanirisa. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wa ahdihim ra'un ndi amene amasunga malonjezo awo ndizo makhulupirika nazo, yani maamana. Usilamu wokhulupirira akuyenera kukhala munthu wosunga amana. Anthu akakukhulupirira chinthu china chake tachimwene tatisungireni ichi,
usunge ndipo tsiku limene akuzatenga azatenge chili chabwinobwino ngati mmene anakusungisira. Osati uyamba ayi basi pamnachibwereka zikakhala ndalama basi ndalama zija nasija asime nazibwereka pena pa ya akhi, iwe tinakusungisa katundu yokukhulupirira. Akuti munthu akhale wokhulupirika, akampanga anthu interest ndi chinthu china chake, munthu uyo akuyenera kuti asapange betray trust imeneyo koma akwanilise. Ndipo akapanga lonjezo akuyenera kukwanilisa lonjezo limenelo, osangolonjeza chinthu choti akudziwa kuti sangakwanilise. Ameneyo si munthu wokhulupirira weniweni, chifukwa zimene zizi ndi zinthu zimene amadziwika nazo ma hypocrites, anthu mamunafiquni, ona kuti kumaonesa Chisilamu pamaso mkati ali makafiri. Zizindikiro zake ndi zimenezo, zoti amana osakwanilisa, komanso bodza, komanso kunama, akalonjeza malonjezo osakwanilisa. Pali hadithi imene mtumiki adayankhula kuna kuti ayatul munafiqi thalathun, zizindikiro za ma hypocrites, anthu mamunafiqu zilipo zitatu. Idha haddatha kadhaba, nthawi imene akuyankhula zoyankhula zake zabodza. Wa idha wa'ada akhlafa, akapanga lonjezo amaphwanya lonjezo limenezo. Ndi kupangirani chakuti osakwanilisa. They do not amapanga chani fulfill. Wa idha utumina khana, akapangisidwa amana ina iliyonse amapanga betray trust imeneyo, amana imeneyo samakwanilisa. Zimakhala zinthu ndithu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye pa aya namba 9 Allah akuyankhula kuti walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, komanso anthu amene swala zawo amazisunga, yani biiqamatuha fi awqatiha, amazipemphera mu nthawi yake swalazo. Wa itmamu ruku'uha wa sujuduha wa qira'atuha, komanso amakwanilisa marukuu kuwelama, komanso masajida yao. Osati basi kungowelama wanisika za wiramuka kenako waziponya pansi kenako wazuka basi kumango pemphera mwachangu ngati nzikiti ukugwa kapena unzikiti ukupya moto. Hayi ndithu kupemphera mwaupeza mtima bwinobwino, zimene akutiphunzitsa pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso kuwerenga Qur'ani mokhazikika bwinobwino, komanso kuwerenga ma adhikari abada salati bwinobwino, osati kungopereka salamu pomata yachiwiri munthu mwendo uli pauje uli pakhomo panja apa chimene akuthamangira kubawa kapena atazikaonera mpira. La ilaha illa Allah. Ndiye pamene pakutiuza Allah subhanahu wa ta'ala kuti wopambana ndi kayo amene amakwanilisa swala zake bwinobwino, kuzipemphera mu nthawi yake. Munthu asachedwe kubawu basi kumango chisewera bawu mpaka na osapita ku mzikiti. Kumapita nthawi itatha munali kuti anali kubawu, anali kubawu, anali kumpira. Chimwene Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akuyankhula kunena kuti ndinamfusa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama kunena kuti ya Rasulullah, ayu amalun ahabbu ila Allah, kuti inu mtumiki wa Allah ndi ntchito ziti zimene zili zokondedwa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, ndipo mtumiki anati as-salatu ala waqtiha, kuswali mu nthawi yake yoyenera. Swala iswalidwe mu nthawi yoyenera. Faqultu thumma ay, kenako nayankhula una kuti kenako ntchito ina ndiyiti. Faqala birrul walidaini, ukuyenera kuwachitira zabwino makolo ako, kindness to your parents. Faqultu thumma ay, kenako ndidafunsa kuti kenako ntchito ina ndiyiti. Faqala aljihadu fi sabilillah, ndipo mtumiki adayankhula una kuti jihadi kapena kuti kumenya nkhondo munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mene momo ndi mene akutiwuzira ngakhale mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama pankani yotani, pankani yokhuzana ndi swala, kunena kuti munthu akuyenera kutani, akuyenera kupemphera mu nthawi yake, komanso
kukwanilisa marukuu komanso masajida osapanga zinthu zimenezo mwachidule iyayi. Ndipo kuti muone pamenepa muona kuti ma qualities onse a asilamu amene ali otani kapena kuti ma qualities a anthu amene ali okhulupirira pamene akuti fotokozera Allah subhanahu wa ta'ala kuyambira pa aya namba 1 paja mpaka na pa aya namba 9 pamenepa muona kuti ayamba ndi kukamba nkhani ya swala apaso akukamaliziranso ndi nkhani ya swala. Pa aya namba 1 anakuti qad aflaha almu'minun, apambana anthu amene ali okhulupirira, alladhina hum fi salatihim khashi'un, anthu amene akayima pa swala amayima mwamantha momopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye muone pa aya namba 9 akunena kuti walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, komanso anthu amene swala zawo amazisunga kumazipemphera mu nthawi yake. Zimene zikusonyezeratu kufunikira kwa swala imeneyi kuti munthu asayiseweletse iyayi. Ndipo mtumiki mpaka na adayankhula kunena kuti pa muhadithi ina adayankhula kuti istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah wala yuhafidhu 'ala al-wudu'i illa mu'min. Kwena kuti ndithu inu mukazikike, mukale ndi istiqama, mukazikike pogwira ntchito zabwino. Ndipo inuyo mukuyenera kudziwa kuti simungathe kupanga control zimene zizi kupatula kuti mpaka na motakhazikika bwinobwino. Ndipo inu mukuyenera kugwira ntchito zabwino. Ndipo mudziwe kuti ntchito zanu zabwino zimene zili zabwino kwambiri, ntchito imene ili yabwino kwambiri mwa ntchito zanu zimene mungamagwire pa dziko lapansi, ntchito imene ili yofunikira kwambiri ndi swala. Ndipo sangasunge udhu kupatula yekhayo amene ali wokhulupirira. Wokhulupirira akuyenera kusunga swala, kuzipemphera mu nthawi yake, komanso kumakhala ndi udhu kawiri. Osati asilamu alero basi andilibe udhu, tiye tipempherere janaiza iyi andilibe udhu. Msilamu zachisoni kwambiri. Ndi Allah akunena kuti anthu amene taatchula pamenepa kuyambira pa aya 1 mpaka pa aya 9 ulaika humul warithun, amenewo ndi anthu amene ali okalandira chani, okalandira janna yapamwambamwamba. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, amene akalowa ku jannatul firdaus ndipo kumeneko akakhala mpaka na kalekale. Aya imene tikumalizira tsiku la lero ndi imene iyi yonena kuti anthu amene alwarithuni imatanthauza pena kunena kuti inherit, kukapanga inherit, chifukwa chonena kuti zimakambidwa kunena kuti munthu wina aliyense analengeredwa ndithu janna ndi moto. Kapena tisanafika kunkhani imeneyo tione hadithi imene kuchokera mu sahihain asharifain sahihain yochokera mu chitabu cha Bukhari ndi Muslim, imene mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdausa fa innahu a'la aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tafajjaru anharu aljannati wa fawqahu arshur rahman. Ona kuti mukafuna kumpempha Allah janna muzimpempha jannatul firdausi, chifukwa chonena kuti imene ndi janna yapamwamba kwambiri komanso yapa katikati. Ndipo kumeneko ku janna imeneki kumayenda misinje pansi pake, ndipo wa fawqahu arshur rahman, ndipo pamwamba pakepo ndi pamene pali chimpando cha ufumu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tikamapempha janna tizipempha jannatul firdaus. Tikanyamata amene mumameta mbali basi umapempha jannatul firdaus, koma mutasiya kaye kumeta mbali mo Ndiye pali hadithi ina imene yochokera kwa Ibn Abi Hatim, amene adalemba hadithi yochokera kwa Abu Huraira, amene adayankhula kunena kuti ma minkum min ahadin illa walahu manzilani, manzilun fil janna
wa manzilun finnar. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayankhula hadithi imene ikwena kuti palibe mmodzi mwa inu kupatula kuti iyeyo aliyense mwa inu amakhala ndi malo awiri, malo akujanna ndi malo akumoto. Fa immata fadakhala an-nara waritha ahlul jannati manzilahu fadhalika qawluhu ulaika humul warithun. Mtumiki pomasulira aya imeneyi akutiuza kunena kuti aliyense amakhala ndi malo awiri, malo ena kumoto ena kujanna. Ndiye munthu zikazapeza kuti akazalowa kumoto ndiye akuti malo akujanna aja azatenga anthu amene ali kujanna aja azalowa m'malo mwa iwo. Pachifukwa chimenecho pamene pamabwera aya imeneyi kuti ulaika humul warithun, kuti amenewo ndi anthu amene azapanga inherit malo akujanna. Zimene zizi ndithu ndi mmene tikumaliza kuti wokhulupirira azatenga malo komanso mmakomo akujanna anthu amene ali osakhulupirira, amene sakalowa kujannako koma malo ako atayikidwa kumeneko chifukwa chonena kuti analengedwa kuti ampembeze Allah subhanahu wa ta'ala yekha osamphatikiza ndi kena kalikonse. Ndipo pamene iwo osakhulupirira anagwira ntchito zonena kuti zimawaletsa iwowo kukalowa kujanna, ndiye kuti basi malo amene wowo akalowamo anthu amene anali wokhulupirira, amene anagwira ntchito zimene zinawapangisa kuti iwowo akalowe kujanna. Ndiye pachifukwa chimene chocho malo amene akanalowa anthu okanira aja ndithu zikapezeka kuti malo amene wowo akukatenga anthu amene ali wokhulupirira ndi kukhala malo, ndipo akagawana ndithu anthu wokhulupirira amene akalowe kujanna chifukwa chonena kuti iwowo apembeza komanso anamvera Allah subhanahu wa ta'ala. Paliso hadithi ina imene ili mu sahihi Muslim kuchokera kwa Abu Burda imene anaimva kuchokera kwa bambo wake, ndipo bambo wake anamumva Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuyankhula kunena kuti yaji'u yawmal qiyamati nasun minal muslimina bidhunubin amthalil jibal fayaghfiruha Allahu lahum wa yad'uha 'ala al-yahudi wan-nasara. Kwena kuti asilamu ena azafika tsiku la chimaliziro ndi machimo ngati mapiri, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala azawakhululukira asilamu amenewo machimo amenewo, ndipo akuti zimachimo zimenezo azazitenga Allah subhanahu wa ta'ala ndi kuwaunjikira Ayuda ndi Akhristu. Hadithi ndithu imene ikupezeka mu sahihi Muslim. Paliso hadithi ina koma ndi version ina kapena kuti fi riwayatun ukhra tumiki auti adayankhulaona kuti idha kana yawmul qiyamati dafa'a Allahu likulli muslimin yahudiyan aw nasraniyan fayuqalu hadha fikakuka minan nar. Kwena kuti tsiku lowuka kwa akufa likazafika, Allah subhanahu wa ta'ala akuti kwa Islamu wina ali msamene azalowe kujanna akuti azampangira appoint mu Yuda kapena Mkristu, ndipo zayankhulidwa kwa iye kunena kuti ndithu uyu ndamene akalowe ku moto, ndipo kuti amene yuyu ndamene akukatenga malo ako amene iwe ukanalokhala ku moto ukanakhala kuti unali munthu osakhulupirira. Ndithu zimenezo ndi zimene timafuna tingokambirana tsiku la lero kumalizira kuti amene ali ndi qualities amene aja ndi kuti akapasidwa malipiro ochuluka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukalowa ku jannatul firdaus, janna imene ili yapamwamba kwambiri. Tikafika pamenepo tingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.